نستعين. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وسر بقائها، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Bismillahirrahmanirrahim. Beliaunya Syekh Ammar bin Azmi Al-Rifati Al-Jailani Al-Hasani dari Palestina, Al-Imam Masjid Al-Aqsa, dan juga cucu yang ke-27 daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, yang mana beliau memulai daripada ceramahnya malam hari ini dengan bacaan basmalah dan hamdalah serta bersolawat bersama kepada baginda Muhammad SAW, yang mana mudah-mudahan semua ini, kata beliau, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gerak-gerik kita, perkataan kita, lisan kita mendapatkan kemudahan semua ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semuanya itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidaklah ada datang suatu bala kecuali dari Allah, juga tidak ada kebaikan kecuali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semuanya itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. أولا أود أن أقدم شكري لحبيبنا المحبوب الداعي إلى الله حبيب علوي المحضار، نسأل الله أن يحفظه ويطيل في عمره ويرزقه الصحة والعافية، وأنا أستبيحه وأستبيحكم جميعا عذرا على تأخيرنا. نحن صلينا الصبح في مسجد التقوى في بالي، كان عندنا درس ثم خرجنا إليكم، لكن مع المطر والريح كان ممنوع خروج السفن، فتأخرنا هذه المدة حتى جئناكم إن شاء الله، فأنا أعتذر منكم على هذا التأخير. Kata beliau dengan tawaduknya mengatakan berterima kasih dan syukur kepada kita, dan beliau juga mendoakan kami dengan sehat walafiat, panjang umur, dan juga panjang derajat pada hitungan insyaallah sehat walafiat panjang umur seterusnya, yang mana beliau mulai tadi subuh, beliau sholat subuh di Masjid Taqwa di Bali. Kemudian beliau mengajar sana, ada acara apa namanya seperti daurah gitu, pesantren kilat di Bali di Masjid Taqwa ini. Kemudian beliau langsung berangkat dari Masjid Taqwa ini ke sini, ke Lumajang, karena Bapak jarak jauh, beliau mengawali berangkatnya. Cuman beliau sangat menyesal sampainya di pelabuhan Bali itu, gak taunya ada hujan, ada angin, sehingga pemerintah Bali melarang semua kapal untuk melintas untuk nyebrang ke Banyuwangi, takut ada apa-apa. Akhirnya beliau pun menunggu mulai pagi itu sampai mau maghrib tadi. Beliau telepon, anaknya telepon ke kami, kalau baru turun dari dari kapal penyeberangan mau maghrib tadi. Kami bingung, ini ada pengawalan nggak ini, takut nggak nutupi. Waduh, nggak ada janjian. Alhamdulillah belum nyampe itu pun belum menunggu mulai pagi sampai sore di sana, karena kapal nggak boleh nyebrang. Alhamdulillah mau maghrib baru bisa nyebrang, sampai di Banyuwangi sudah mendekati maghrib atau pas maghrib juga. Dan beliau
dengan rasa semangatnya berdakwahnya, dengan rasa ikhlasnya, beliau kejar dari Banyuwangi ke sini. Alhamdulillah nyampe ini kalau secara akal yang itu nyampe ini sampai sini. Alhamdulillah, masya Allah, ini karomahnya beliau, ini karomah Syekh Ammar ini bisa nyampe ini dengan sangat capek dan keadaannya sudah amburadul sudah, cuma beliau tetap semangat dan tetap untuk dakwahnya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan alhamdulillah ketemu dengan semua pada malam hari ini. أيها الكرام، في هذا المجلس المبارك نحتفل ونحتفي ونستذكر ذكرى الإسراء والمعراج، هذه الحادثة العظيمة المباركة التي جاءت لتسري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كل هم وكل حزن وكل تعب وكل شدة لاقاها عليه الصلاة والسلام في دعوته إلى الله. Kata beliau, yang mana malam hari ini dalam rangka memperingati Isra dan Mi'rajnya baginda Muhammad SAW, ini adalah suatu kisah, suatu cerita yang mana dimudahkannya baginda Muhammad SAW oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga di situ juga Allah memberikan kepada baginda Muhammad SAW ini kemudahan, kelancaran, kepuasan dari apa yang sudah dicapai oleh baginda Muhammad SAW sebelumnya di dalam dakwah yang penuh dengan liku-liku, dakwah yang penuh dengan siksaan orang-orang kafir, dakwah yang penuh dengan suatu gangguan-gangguan yang begitu besar dari orang-orang kafir, sehingga baginda Muhammad diperjakan ini untuk menyenangkan muskat hatinya baginda Muhammad SAW supaya hilang itu sumpah galau semuanya. وجعل هذه الرحلة آية تدل على عظمته سبحانه وتعالى. Dan juga dijadikan kepergian baginda Muhammad atau religi ini, pariwisata religi ini, yang mana untuk menjadikan baginda Muhammad SAW menjadikan semuanya kesukaan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk disenangkan baginda Muhammad SAW. هذه الرحلة العظيمة لابد لنا أن نأخذ منها بعض الدروس والعبارة. Dan rehlanya baginda Muhammad SAW ini rehla yang sangat agung, bukan seperti rehla yang ada atau bepergian yang biasa, bukan. Ini sangat agung karena tidak akan nyampe pada akal manusia. Ini sangat agung, sangat azim, dan ini untuk khusus baginda Muhammad SAW. الدرس الأول كي يسنوي تعال هنا لماذا تخجل؟ ما شاء الله يأتي من بروفولينغو. Panitia itu Ki Asnawi itu datang itu. Pas tawadu Ki Asnawi, tak ketela dia itu. الله سبحانه وتعالى قال في القرآن العظيم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. أول درس، الله سبحانه وتعالى قال سبحان الذي أسرى بعبده، ما قال بنبيه، ما قال برسوله، ما قال بمحمد، بل بعبده. قال لأن مقام العبودية أجل وأرفع لمن أراد الرقي عند الله سبحانه وتعالى ورفعة الدرجة. Yang mana kejadian Isra Mi'raj ini sangat banyak pelajaran yang bisa kita timba.
Di antaranya kata beliau di dalam firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan min al-aqsa ila al-aqsa alladzi barakna hawlahu. Kata beliau yang mana di dalam ayat ini Subhanalladzi asra bi 'abdihi, ini sudah menunjukkan ilmu di sini. Allah dia mengatakan dengan binabihi bi Muhammadin, bukan kepada nabinya, bukan kepada Nabi Muhammad langsung mengatakan, enggak, bi abdihi, itu dengan hambanya. Allah perjalanan dengan hambanya ini. Di sini sudah menunjukkan bagaimana kata beliau Syekh Ammar bahwasanya kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala itu, kedudukan ubudiyah, kedudukan hamba itu lebih tinggi, lebih agung dibandingkan yang lain, lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kedudukan hamba yaitu orang-orang yang beribadah kepada Allah, orang-orang yang ahli ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna al-ubudiyyah ya kiram, qal huwa al-khudu' wal-tadhallul wal-iftiqar wal-khawf wal-mahabbatu ma'an. يخاف العبد من ربه لكنه يحب ربه. حاله والذين آمنوا أشد حبا لله. المحب لربه قال يفعل الأوامر وينتهي عن النواهي محبة وتقربا إلى الله سبحانه وتعالى. Yang mana kedudukan ubudiyah, kedudukan hamba ini sangat mulia, sangat tinggi si Allah Subhanahu wa taala. Dan arti ubudiyah kata beliau yaitu orang yang tawadhu, orang yang khusyuk, orang yang tadallul, orang yang merasa hatinya atau dirinya jelek di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bukan merasa lebih baik di hadapan Allah taala. Dan orang yang takut kepada Allah, bukan takutnya kita dengan mati ya, dicoba punten, takutnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa takut bagaimana? Kata beliau yaitu takut yang mengamalkan semua perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan larangan Allah Subhanahu wa taala, menjauhkan diri dari larangan Allah. Ini takut namanya. Dan itu ketakutan ini penuh dengan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut cuma cinta, makanya kata Allah Subhanahu wa taala berfirman-Nya, yang mana wahai orang beriman, kamu takut cuma kecintaan yang besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Maqam al-ubudiyyah ya kiram maqam kabir. قال بمقام العبودية قال يقوم العبد بتنفيذ أمر سيده محبة وقربا من سيده. لو أن أحدا من الناس يعمل عند رئيس أو عند ملك يفعل كل شيء يحبه هذا الملك حتى يتقرب من هذا الملك، فكيف بملك الملوك جل جلاله؟ قال لا بد أن نتذلل ونفتقر ونفعل الطاعة ونحن نريد القرب منه سبحانه وتعالى ونريد رفعة الدرجة. لذلك سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام الله غفر له كل ذنوبه ما تقدم من ذنبه وما تأخر، لكنه كان يقوم الليل حتى تتورم قدماه، لا يصلي صلاة الفريضة، لا يصلي السنن الراتبة، وإنما يقوم من الليل في صلاة الليل نافلة. قال لماذا يا رسول الله تفعل ذلك؟ تتورم قدماك يسيل منهم الدم وأنت واقف متذلل خاشع لله سبحانه وتعالى، وقد غفر الله لك من ذنبك وما تقدم من ذنبك وما تأخر. فكان النبي عليه الصلاة والسلام رده: أفلا أكون عبدا شكورا، أفلا أكون عبدا شكورا، كيف بي وأنا لا أشكر الله سبحانه وتعالى على نعمه،
كيف لا أشكر الله على سبحانه وتعالى على نعمه الظاهرة والباطنة؟ كيف لا أقوم بهذه الأعمال محبة وقربا منه سبحانه وتعالى؟ Dan arti ubudiyah kata beliau ini yang mendapatkan kedudukan yang tinggi dan mulia insya Allah subhanahu wa ta'ala. Karena memang ubudiyah ini, orang-orang ahli ibadah ini memang hatinya semua untuk ibadahnya kepada Allah SWT, untuk takarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga disitulah akan mencapai kecintaan yang besar. Justru kita ini mengamalkan ibadah, mengamalkan perintah Allah ini menimbulkan kecintaan yang besar nantinya. Yang mana kata beliau ubudiyah ini orang-orang yang mengamalkan semua perintah Allah dan menjauhi larangan dari Allah, yang mereka ini memang betul-betul sangat taatnya kepada Tuhannya. Apa yang diperintahkan Tuhannya, ya itu sudah. Ini arti ubudiyah, yang semuanya untuk ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan untuk dekatnya dengan Allah ta'ala. Seperti beliau mencontohkan, bagaimana kalau pandangan seumpamanya menjadi pegawainya raja atau pegawainya pemerintah. Bagaimana ketika kalian ingin dekat dengan raja ini, menjadikan dicintai raja ini, apa yang diperintahkan oleh raja ini sampean nggih, sami'na wa ata'na, saya dengarkan dan saya amalkan. Semua perintah dikerjakan, semua larangan ditinggalkan. Perintahnya raja, maka raja pun akan senang dengan sampean, akan dekat dengan sampean. Ini raja manusia. Dan bagaimana dengan maharaja, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, tatkala panjenengan mau melaksanakan semua perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhi semua larangan Allah ta'ala, panjenengan lebih mendapatkan kedudukan yang sangat tinggi, bahkan akan mendapatkan kecintaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana baginda Muhammad SAW? Kita lihat kedudukan Nabi kita Muhammad yang gak ada lagi di atasnya sudah. Nabi kita Muhammad ini paling tinggi, paling dekat dengan Allah ta'ala kecintaannya. Kenapa? Karena kita lihat bagaimana ibadahnya baginda Muhammad SAW. Itu baginda Muhammad mendapatkan kecintaan Allah bukan gratis, kata beliau. Apa? Beliau baginda Muhammad ini menjadi semua perintah Allah, bukan cuma sholat lima waktunya, bukan cuma melaksanakan sunnah-sunnahnya saja. Beliau bahkan tidak tidur semalaman, yang mana dalam keadaan ibadah kepada Allah, sampai ya tawarab qadamai, sampai lututnya ini bengkak. Sehingga para sahabat bingung, ya Rasulullah, engkau sudah mendapatkan jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala, ghafara ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Engkau mendapatkan jaminan ampunan sebelum dan sesudahnya, diampuni oleh Allah. Sudah gak punya dosa, maksum. Apakah masih begini ibadahku ya Rasulullah? Sampai bengkak. Belum pian untuk jam susu Pak kina pagi. Kita lah potongan naneka. Kaji Nabi punten Pak. Bukan cuma perintah sholat wajib aja saja. Semalam gak tidur. Sehingga mereka menangis melihat Rasul yang sangat menyedihkan. Sehingga tanya Rasulullah, lima kenapa ya Rasulullah? Kok dengan ini? Dan engkau ini Nabi, dan engkau ini sudah gak punya dosa. Apakah begini masih? Apa janji jawaban baginda Muhammad SAW yang sangat tawadhu? Afal akuna abdan syakura. Wahai para sahabat, engkau gak bangga, gak senang lihat aku syukur pada Allah. Kenapa? Indah syukur aku pada Allah, karena Allah sudah berikan padaku kenikmatan, kelebihan semuanya. Maka indah syukur aku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kiram, وهذا أيضا عند مقام الرفعة ما نسي مقام العبودية عليه الصلاة والسلام. لما أسري به أول شيء الله سبحانه وتعالى جمع له جميع الأنبياء والرسل 124,000 نبي ورسول جمعوا حتى يحقق أعلى مراتب العبودية وأرقى مراتب العبودية بأن يصلي بهم رسول الله إماما. قال هذا
درس لنا أن الإنسان لا يشغله شيء عن طاعة الله ولا عن الصلاة، حتى ولو كان في أعظم مراتبه وفي أعظم مراتب رقيه. قال لا بد أن يكون حاله حال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. لذلك سيدنا النبي في رحلة المعراج رأى أهل الجنة ورأى أهل النار، سمع صوت نعلي سيدنا بلال سوارة صندل إبو سوارة هاتي استري سنترن سوارة هاتي استري سوارة صندل بلال إبو الحمد لله لا يحضر سوارة هاتي استري ولا سنترن إكتان شنتا ولا سنترن عزر، الحمد لله. سمع صوت نعلي سيدنا بلال كأنه يمشي الجنة، فسأل سيدنا جبريل يا أخي جبريل صوت من هذا؟ قال هذا صوت نعلي بلال ابن الرباح. بعد رحلة الإسراء والمعراج سيدنا النبي يسأل بلال يا بلال بما سبقتنا إلى الجنة؟ تلسع ما متت، كيف أنت تسبقنا إلى الجنة حتى نعليك في الجنة؟ قال يا رسول الله يا رسول الله صلوا على النبي محمد. كم ننتك الحمد لله. قال يا رسول الله ما توضأت وضوء إلا صليت بهذا الوضوء ما كتب الله لي. قال بهذا سبقتنا يا بلال. الصحابة الكرام ومنهم بلال فهموا تحقيق مقام العبودية لله سبحانه وتعالى، فكان حالهم حال العبد الذاكر، حال العبد القائم، حال العبد الصائم مثل سيدنا ابن عمر، حال العبد المتفكر مثل سيدنا أبو بكر رضي الله عنه. Yang mana tatkala kejadian Isra Mi'raj, lihat ini kedudukan ubudiyah kata Syekh Hamar. Tatkala Isra Mi'raj itu baginda Muhammad SAW berjumpa dengan semua para nabi, para rasul sebanyak lebih daripada 20.000 para nabi, para rasul, lebih daripada 20.000 nabi rasul. Cuma tatkala menjadikan imam di situ untuk mengimami para nabi rasul ini, yang tujuh adalah nabi kita baginda Muhammad SAW. Kenapa? Karena mereka semua nabi rasul ini sudah kedudukannya ubudiyahnya juga masya Allah semuanya karena nabi rasul ya. Ternyata ketika jadi imam baginda Muhammad SAW. Kenapa? Di situ baginda Muhammad melebihi ubudiyahnya, ibadahnya, dari istiqomahnya, tawaduknya, rasa takutnya, rasa hinanya di hadapan Allah melebihi, sehingga ditunjuklah baginda Muhammad SAW menjadikan imamnya para nabi rasul 20.000 lebih itu. Ini maka baginda Muhammad SAW. Dan juga nabi kita Muhammad SAW dari sangat tingginya kedudukan ubudiyahnya, beliau baginda Muhammad SAW diperjalankan Mi'raj yang juga bisa melihat langsung keadaan surga, keadaan neraka. Belum ada yang bisa lihat ini. Baginda Muhammad SAW. Ini pelajaran Nabi kita Muhammad SAW. Bahkan yang mana tatkala nyampe masuk di surga ditunjukkan oleh Allah SWT ada satu pasang sandal kata beliau yang sangat cantik, sandal surga bagi beli sandal orang deno, sandal surga nih ga tanah lebih bak tanah surga nih ya bak nih kemudian diwoyak nggak emas mak koneng emas eki nih ke debu na surga sandal boleh. Ini ditanya oleh baginda Muhammad SAW, wahai saudaraku Jibril,
ini kok ada sandal. Bahkan kata beliau, Baginda Muhammad mendengar jalannya sandal ini, mendengar jasa tak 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 tak, dengar. Kata beliau, bukan seperti ibu-ibu mendengarnya, melihatnya ikatan cinta, suara hati istri. Bu, sinetron tok, drama tok saya jengok. Sinetronnya hafal semua, kata saya apa. Kalau surutkan tahun yang sekali. Mendengar sandal ini, tanya Baginda Muhammad SAW, wahai saudaraku Jibril, ini sandal siapa ini? Kok begini cantik, bagus? Inilah ya Rasulullah, sandalnya Bilal bin Rabah. Loh, kok bisa nyalep saya nih bapak-bapak, Bilal bin Rabah ini? Mak bisa kesahannya psiko di Bilal. Buat apa Bilal ya? Sehingga ketika saya Isra Mi'raj dipanggil Bilal, tanya, wahai Bilal, ngerjakan apa kamu ini? Kamu sudah nyalep aku. Di sana sandal kamu sudah ada sana. Aku gak punya sandal di surga, kamu sudah punya sandal. Kok bisa nyalep aku? Apa kamu? Amal apa kamu? Ini kata Syekh Hammar, beliau Syekh Bilal bin Rabah ini juga sudah memahami apa arti ubudiyah itu. Beliau pun mengikuti Baginda Muhammad SAW supaya bisa masuk ke dalam ubudiyah ini. Itu orang yang takut, orang yang mutawadhu, orang yang khusyuk, orang yang merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau pun bisa mendapatkan sirinya Baginda Muhammad, mendapatkan sandal ini. Ditanya, apa wahai Bilal? Amal apa kamu? Alhamdulillah ya Rasulullah, kami ini mengikuti kau ya Rasulullah. Ingin mendapatkan ubudiyah ini, yang mana kami setiap wudhu tidak batal wudhu kami, kecuali ketika batal kami berwudhu dan kami langsung sholat 2 rakaat. Inilah yang didapatkan ya Rasulullah. لذلك يا كرام هذا الدرس لابد أن نتعلم منه كيف نحافظ على مقام العبودية. صلاة الفريضة، النافلة، الفكر، دعوة الناس إلى عبادة الله سبحانه وتعالى. العبادات المفروضة كلها قال هي سبيل إلى محبة الله في الحديث القدسي: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. قال هذا أول مقام من مقام الولاية. من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. تؤدي الفرائض، هذا أول مقامات العبودية. قال: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. الزيادة كل ما زدت في النافلة، نافلة الصوم، نافلة صلاة، نافلة ذكر، كلما زدت في مقام المحبة والارتقاء من الله سبحانه وتعالى. فكيف يا كرام احنا تكون حياتنا حياة العبد الذاكر الشاكر كحال العبد المحبوب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Kata beliau, yang mana kedudukan ubudiyah ini, kedudukan yang sangat tinggi, sangat mulia ini, yang dicapai Baginda Muhammad SAW, juga bisa mencapai Sayyidina Bilal bin Rabah ini. Ini memang orang-orang yang melebihkan ibadahnya untuk Allah Subhanahu wa taala. Bukan cuma yang diwajibkan aja. Melebihkan inilah menjadikan mendapatkan makom ubudiyah. Bahkan kata beliau yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis kursi, barang siapa yang mendekat aku dengan kewajiban ini, maka aku lebih cinta nanti. Ini sudah mendapatkan makom ubudiyah. Kenapa kita melaksanakan kewajiban ini? Sudah mendapatkan makom ubudiyah sudah. Karena kita ngerjakan wajibnya dari Allah, ya sholat di waktunya, ya puasa Ramadannya, ya zakat hajinya. Cuma bagaimana tatkala diteruskan oleh Rasulullah, oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bagi siapa yang mendekat dengan sunnah-sunnahnya, maka aku lebih cinta lagi. Kita bukan wajib, sunnahnya kita lihat lebih cinta lagi, lebih mendapatkan makom lagi. Makanya nggak kaget bagaimana
orang-orang yang ahli ibadah ini. Kata Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang mengganggu, man adzani wa faqad adzantu bil haram, barang siapa yang mengganggu para wali-waliku, maka dia mengumandangkan perang dengan aku. Hati-hati. Kenapa? Karena para aulia ini sudah mendapatkan maqam ubudiyah, ibadahnya lebih. Bukan cuma yang wajib-wajib tok, yang sunnahnya istiqomah bahkan ditambah-tambahin lagi. Puasa sholatnya juga sunnah, puasa wajib juga sunnah, zakat wajib juga sunnah, terus sunnahnya ini kedudukan. Maka mereka mendapatkan kedudukan yang sangat dapat perhatian yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka ini yang mendapatkan maqam keubudiyah ini, mereka Allah Subhanahu wa taala lebih mencintainya seperti cintanya Allah kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lanjut Terus Pak. berapa waktu? Sampai jam Pak, sampai jam 10 jam Salat subuh? sampai subuh. Ibu, maaf, hari malam minggu. صلوا على النبي محمد. دروس الإسراء والمعراج كثيرة، لكن هناك درس آخر نريد أن نتعلمه خصوصا ونحن نعيش في ظل واقع مرير مليء بالفتن، مليء بالتقلبات، مليء بالفتن الخارجية التي حتى وصلت إلى داخل بيوت المسلمين وأفسدت حياة البيوت وأفسد الحياة الزوجية. وهذا الدرس مهم من الإسراء والمعراج. Di dalam pelajaran Isra Mi'raj ini sangat banyak. Kejadian Isra Mi'raj ini sangat banyak pelajaran di situ, sangat banyak. Juga yang perlu kita ambil, kita timba. Juga beliau ingin juga memberikan pelajaran yang juga berhubungan dengan Isra Mi'raj untuk apa kejadiannya baginda Muhammad SAW ini. Bagaimana yang mana kejadian-kejadian yang di akhir-akhir zaman ini yang sudah habisnya akhlak-akhlak kita, yang sudah besarnya fitnah-fitnah di akhir zaman, bahkan fitnah itu sudah masuk di tengah-tengah keluarga kita, pada istri-istri kita atau suami-suami kita sudah masuk ke situ. Ini pelajaran juga yang sangat penting kita timba. Di samping pelajaran Isra dan Mi'rajnya baginda Muhammad SAW. قبل رحلة الإسراء والمعراج سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام تعرض لأعظم شدة، وهي موت عمه أبو طالب. ما كان مسلم لكن كان مدافع عن دعوة سيدنا النبي، وموت السند والظهير الأول لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، ألا وهي زوجه السيدة خديجة الكبرى رضي الله عنها. وسمي هذا العام بعام الحزن، لكن هنا نريد أن نقف قليل لأن الوقت متأخر عن درس السيدة خديجة الكبرى رضي الله عنها. Yang mana kejadian Isra dan Mi'raj baginda Muhammad SAW ini memang suatu pelajaran yang sangat besar dan sangat banyak. Dijadikan Isra Mi'raj kepada baginda Muhammad SAW karena juga di tahun itu pada baginda Muhammad SAW mengalami musibah-musibah, sehingga baginda Muhammad sudah full. Kalau kita memori full sudah ya, memori full. Kalau kita yang terjadi mungkin stres kita. Kenapa? Sangat besar kejadian musibah pada baginda Muhammad SAW. Tatkala meninggal Sayyidina Abu Talib, itu Abu Talib belum Islam kata beliau, cuma beliau ini yang sangat menjaga baginda Muhammad, yang melindungi baginda Muhammad, yang mengcover baginda Muhammad, yang menjadikan tamengnya baginda Muhammad. Apapun dakwah Rasulullah itu Sayyidina Abu Talib yang depan untuk menghalang-halangi orang-orang kafir mengganggu. Juga di tahun itu juga istri tercintanya baginda Muhammad Sayyidatuna Khadijah Kubra meninggal
Di tahun itu yang baginda Muhammad sudah sangat galau, sudah meninggal pamannya, meninggal istrinya, tambah galau, belum kejadian yang lain masih. الدرس السيدة خديجة هي من اختارت رسول الله للزواج منه، ورسول الله اختارها لفطانة عقلها ولرجاحة عقلها ولحكمتها. وهذا درس لنا أن الإنسان المسلم قال لابد أن يكون عنده حسن الاختيار في الزوجة، فاظفر بذات الدين تربت يداك. والمرأة لابد أن يكون عندها حسن الاختيار للزوج، إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. لا نطلب المال ولا الجاه، وإنما يكون أساس الاختيار بين الزوجين قائم على الدين وعلى الأخلاق، لأنه هذا الأساس الذي يبنى به البيت الذي تكون لبناته مبنية على المودة والسكينة والرحمة، ثم تكون اللبنة الأولى في الذرية الصالحة بعد ذلك. فصلاح الأبناء قال من صلاح الآباء. Baginda Muhammad SAW ini juga penuh pelajaran untuk kita bagaimana tatkala baginda Muhammad SAW mengawini Sayyidatina Khadijah Kubra radhiyallahu anha wa arda. Lihat pelajaran yang besar. Beliau mengawini Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, bukan sekedar kawin. Kenapa? Di situ Sayyidatina Khadijah ini memiliki keistimewaan. Beliau Sayyidatina Khadijah mempunyai akal yang sangat cerdas dan juga mempunyai akhlak yang sangat dalam. Di samping juga beliau orang yang kaya, ya, termasuk konglomerat Mekah waktu itu Sayyidatina Khadijah ini. Juga mempunyai ketawaduan. Sehingga di Rasulullah ini semua menjadikan maslahat. Maka kata Syekh Ammar, kalian para laki-laki kalau mau kawin jangan asal lihat wajahnya aja, dengan asal cantik beres sudah, sugih beres sudah. Jangan lihat yang pertama ada kata beliau agamanya bagaimana, satu jalur gak. Ini merupakan asas, ini merupakan pondasi untuk menjadikan perkawinan yang langgeng, yang mawaddah warahmah wasakinah, dan akan menimbulkan melahirkan anak-anak yang soleh dan soleha nanti. Jangan asal lihat orangnya ini cantik, sugih, sudah beres sudah. Begitu juga para perempuan, jangan melihat yang untuk yang untuk jadikan imam rumah tangganya atau suaminya ini sugih dan mendapat kedudukan pejabat. Bukan itu bukan menjadikan mawaddah warahmah wasakinah itu. Cari agamanya bagaimana, satu jalur enggak yang nanti membuahkan anak-anaknya, duriyahnya itu bagaimana nanti ke depannya ini. Ini yang penting kata beliau, dan itu yang diamalkan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم قال حسن الاختيار يكون منه الذرية الحسنة. السيدة خديجة منها كل أبناء وذرية النبي عليه الصلاة والسلام إلا سيدنا إبراهيم ابن النبي عليه الصلاة والسلام، لكن كل ذرية النبي عليه الصلاة والسلام والذرية الموجودة أصل السلالة المرأة الصالحة التي عندما جاء الوحي على رسول الله كان حال المرأة الصالحة أن تقف مع زوجها في الشدة في الضيق قبل الفرج. هذه خصال المرأة الصالحة. قالت له ما أعلمك إلا أنك تقري الضيف وتعين صاحب النائبة، لن يخزيك الله أبدا. وأعانت سيدنا النبي في دعوته. والمرأة الصالحة من صفاتها أنها تعين زوجها على طاعة الله سبحانه وتعالى، قبل أن تعينه على الصبر على النوائب. Baginda Muhammad SAW mengawini Sayyidatina Khadijah. Bagaimana Khadijah ini mempunyai keistimewaan, kelebihan yang begitu unggul.
Sayyidah Khadijah ketika dikawal Rasulullah tahu ya, ini bakalnya gangguan jantan yang datang ini bakal besar nanti, ya dari orang kafir, ya dari orang dalam luar. Dia milih Sayyidah Khadijah. Yang akan terjadi nanti bagaimana kekerasan hidup ini, bagaimana pengganggu nantinya, bagaimana akan menyumpahkan hati. Ini sudah dibaca oleh baginda Muhammad SAW. Maka ketika mengawini Sayyidah Khadijah, datang gangguan, Sayyidah Khadijah tenang. Datang suatu kesumpahan, Sayyidah Khadijah tenang. Datang sesuatu yang mencekam, Sayyidah Khadijah tenang. Dan ini sifat perempuan yang soleha. Makanya perempuan soleha itu kata beliau itu perempuan yang membantu tatkala lelakinya atau suaminya ini untuk ibadah, bukan bantu suaminya untuk maksiat. Ketika dia ibadah dibantu, didukung, disupport. Ini perempuan soleha. Bukan ketika suaminya main togel, main ini didukung, iya pokoknya berpesan apa-apa lah. Oh, bukan begitu. Yang perlu yang mendukung ibadahnya, mendukung kepada takarubnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah bagaimana pilihan baginda Muhammad Sayyidah Khadijah mempunyai anak-anak yang sholat. Beliau pun juga punya anak Sayyidina Ibrahim dan anak-anak yang lain, yang mana membuahkan anak-anak yang soleh, anak-anak yang solehah dari Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha wa